Bon. Jean-Yves Cadiou a zo prest marteze, paotr Plouvorn aze? Ah, en e, en e... Deus amañ, Jean-Yves. Devezh ar marc'had a yoa hag an gozh n'oa ket soñjet. Bremañ e oa eno pa oa en hanterer pe dri c'hard eur dezhañ e hedal e dro kwa. Ha bremañ n'ouzon ket re petra en em gave ganti met e oa inouet eno e hedal. Petra met e oa enervet gant un dra bennak. Met edo aon da loupiñ otokarr René Philippe da chom d'ar gêr. Hag a-greiz-tout, lavaran deoc'h, en em gavet an gozh kaezh da leskel ur foutrenn bramadenn. Ya, met an dra n'eo ket an istor, an dra zo muioc'h e prezantiñ an den, quoi. Hag an istor zo en gantañ, o an dra-mañ zo paseet taol tost da 60 vloaz zo dija. Hag un devezh ne mintin aet da gaout e vamm, quoi. Kar me bremañ gant va velo vihan war houarn bihan aze, on ket kapo ken da heuliañ va gamaraded. War an diskenn ez a c'hoazh a peu près, met war ar sav eo grieg ha tout. O mat da neuze lavar e vamm, ma peus c'hoant kaout ar machin-se, e peus ket nemet mont da labourat 'pad da vakañsoù hag aze e c'hounezi arc'hant da baeañ da varc'houarn kwa. Kar edon bet ket da baeañ ar machin-se dit, da vont a-benn d'ar c'hleuzoù hag war ar fecher da ur machin hag a ya an hanter-eeun. Bon, ma ma koun-se, neuze Marcel e gwelloc'h din mont da labourat 'pad da vakañsoù kwa. Ha da pront goude e vakañsoù bras, ha Marcel aet da glask labour da ramas patatez an da blije dezhañ. Met ha pep hini e vouteg, ha pep hini e renk ar patatez e-barzh ar bouteg. Bremañ Marcel chom eno da sellet. Peus ket nemet un hanter-refin met n'eo ket kalz a dra. Te met te c'hellfe diskargañ boutegajoù patatez e-barzh ar c'harr. Ah ya, voilà Marcel an dra blij din ya. Bon, ha traoù er c'harr kwa. Da nav eur hanter, gwelet Marie-Jeanne, ar batronez er Route-Park gant e varc'houarn dre-dan, honnezh oa muioc'h modern deja, da, da, da zigas ar gortozenn kwa. O ma neuze e-barzh ar c'hrozaout, me Marcel met int mat eo kwa. C'hrozaout, Marie-Jeanne, ya ma en gafer deoc'h da zistagañ, he breset, he vreset ha tout, non, non, vedo ket asuret ouzhpenn. O ma neuze la chama n'eo ket kompliket ar jeu, ket nemet mont om tri barzh ma mestr a gwele. Elek gant ar vro Bagan toare, da Sadorn triwec'h a viz Kerzu, da Sadorn d'an noz ha d'ar Sul ivez da beder eur. Spectacle vivant e Plouzeniel, en iliz. Mystère de la Nativité, 18 décembre, 19 décembre. Hag e vezo war gazetenn kredabl. Alors, goulenn a ran bremañ digant Fañch Mear a Vikovez, ha te a gountfe un dra bennak deomp ivez. Ha goude e teuio François Caroff, peñsez Plouenan, deus buan Fañch. N'eo ket re uhel ar stad amañ. Kaout da bennak da gontañ deoc'h n'on ket reir. An all un istor o marteze amañ mare tud deus gwelet honnezh war peizant breton ma welet n'eo ket me 'meus inventet anezhi. Tre da bloavezhennoù 50 dindan sek e-giz tomm ivez bet operet e galon en ospital bras kostezioù da poent-se en ospital e Lanmeur bremañ ket ken e Lan hein eus ospital bet ken Lanmeur deo Atav ya ah bon ba eno oa hag da poent-se en ospital oa nemet an infirmierezed an hanter outo e oa seurezed ouzhoc'h gwisket tout a-giz ben n'on ket infirmierez en enez den aon. Oh, ma da zo mat a sur all da honnezh neuze oh hag ma sin a groaz honnezh zo dimezet gant Aotrou Doue O ma neuze hennezh a baeo? Bremañ n'ouzon ket, amañ amañ tud er Santeg ivez. Hein?